Mas ya? Ikuti dan saksikan lomba mancing Kampung Sukamakmur. Hadiahnya berapa nih, Ted? Tuh, 25 juta, Mas, gede banget. Oh iya nih, weh 25 juta nih. Boleh ikuti. Pengen, Mat, cuma gua nggak bisa mancing, Mat. Ah, mancing timbang lemparin joran doang, Ed. Gua kalau mancing nggak pernah hoki, Mat. Ah, gimana, Ed? Kalau gua nemuin orang pinter, Ed. Buat syarat mancing aja, Ed. Ah, yang enggak-enggak aja lo, Mat. Segala orang pinter. Kalau hoki mah hoki-hoki baik kita mah. Kan syarat penting nih, biar kita menang. Hadiah 25 juta. Bener juga ya, Mat. Tapi gua kan nggak punya kenalan orang pinter, Mat. Tenang aja, Ed. Ntar gua bisa antar sama si Anwar. Gua ragu, Mat, kalau pakai gitu-gituan, Mat. Takut musrik, Mat. Ah, lu deh masih takut aja mah begituan, di. Gua mau mikir 25 jutanya, di. Terserah lo dah, Mat. Ntar gua sama Anwar, gua ke rumah orang pinter. Oh, begitu, Mat. Lu tunggu sini aja, ntar nunggu kabar dari gua. Udah deh, Mat, terserah lu deh. Gua tungguin di sini sambil istirahat. Iya dah, gua mau ke rumah Anwar dulu dah. Biar sukses ya. Iya ya. Cuk, untung Pak RW masih baik hati sama kita, Sup. Lu sih, Ta, kalau ngambil keputusan selalu buru-buru. Sekarang gua mau konsisten saja, Sup. Mau jadi hansip, Sup. Udah nggak mau pindah-pindah. Sup, Sup. Itu udah lomba apaan, Sup, tuh? Ikuti dan saksikan lomba mancing Kampung Sukamakmur, Ta. Wah, boleh, Sup, tuh. Bagaimana kalau kita ikutan mancing, Sup? Gua mau aja, Ta, apalagi hadiahnya gede. Wah, Sup. Kira-kira Pak RW ngizinin nggak, Sup, buat kita mancing, Sup? Nggak tahu dah, Ta. Wah, Sup. Saya bilang aja, Sup. Keluarga kita ada yang meninggal, Sup. Nah, setuju, Ta. Tadi kan saudara udah meninggal semua, Ta. Bilang aja saudara sepupu, Sup. Pada lihat apaan itu? Pengumuman lomba mancing, Pak. Hadiahnya gede, 25 juta itu. Bapak ikut-ikut aja, Pak. Kesempatan tuh. Saya aja mau ikut, hadiahnya gede. Boleh nih. Emang bapak-bapak nggak pada ikut? Saya sih pengen ikut, cuma kan pimpinan kita galak banget, Pak. Ya, kita nggak boleh dikasih izin sama RW. Emang RW-nya hobi mancing? Ah, emang Pak RW hobi apa? Pak RW mah kagak semenggah mancingnya, Sup. Dia mah parah. Pendaftaran berapa sih, Pak? Coba saya pengen lihat. Wah, Sup, Pak RW, Sup. Lah, iya, Ta. Berapa nih, Sup, urusan, Sup? Wah, Pak RW mau nggak hobi mancing itu. Paling kalau dia mancing kagak dapet-dapet itu. Pak RW, itu mau omongan saya tadi. Tak, lu mau bolos gara-gara ikut lomba mancing? Oh enggak, Pak RW, saya lebih mengutamakan tugas daripada ikut mancing. Bener, Pak RW, kurang kerjaan aja pakai mau mancing. Ah, obrolan lu tadi nggak begitu. Segala alasan saudara meninggal. Terus jangan-jangan gua yang nyelawat lu pada. Waduh, waduh, jangan Pak RW. Ntar kalau saya meninggal, siapa yang ngawasin warga semua? Udah, lu jangan pada ikut mancing. Jaga kampung kita ini. Ntar siapa yang jaga kalau bukan hansip? Udah ikut ke kelurahan sama Pak RW. Siap, Pak RW. Nah, ketemu BRT nih. BRT dari mana? Dewi, saya mau ke warung. Dew, itu apaan, Dew? Oh, ini Bu RT. Ini herbal teteh. Ini produk bagus Bu RT. Oh. Untuk orang dewasa dan anak-anak juga bisa. Oh, gitu ya. Emang ini apaan sih isinya? Coba Bu buka. Cocok deh Bu RT buat si Ajam. Gitu ya. Ya, bagus nih. Ini jamu buat si Ajam cocok bener nih, biar gemuk. Oh, gitu. Bagus Bu RT. Ini produk dari Herbal Teteh, jamu buat gemuk buat si Ajam nih. Lah, tapi ini manis kagak? Lah kalau nggak saya mah manis Bu RT. Ah, boleh dah kalau begitu. Ini buat gue ya, Dewi ya. Nah, Bayar dulu. Tenang aja, ntar lu minta sama Pak RT ya. Yang penting nih, buat si Ajam. Jadi Bu RT mau nih. Ya udah ntar langganan sama Dewi ya. Lah, buku gue mau, Dew. Buat gue ada kagak nih? Lah, Bu RT, itu kan buat semua usia. Ya udah Dew, makasih ya. Gue mau ke warung ini, masa gue bawa ginian? Udah lu aja nganterin dah. Pas Ya banget udah ada sini, Pak Bu RT. RT. Udah ya. Ah, mau apa? Udah denger belum ada lomba mancing? Mancing? Di mana? Ada lomba mancing di kampung kita. Hadiahnya gede banget Bu RT, 25 jeti. Wow, istimewa. Yang bener loh. Bohong bae itu mah. Nggak puguh, Bu RT, udah banyak edarannya. Emang ente nggak tahu apa, Bu RT? Ya udah, ntar gua kasih tau Pak RT biar disuruh ngikut dah tuh. Nah, bagus itu, Bu RT, Nah, iya, bener. iya, 25 juta. Udah ya, gua ke warung dulu. Oke, Bu RT. Lah, ini yang tadi Dewi bilang ini. Ikuti dan saksikan lomba mancing Kampung Sukamakmur. Hadiah 25 juta. Lah, hadiahnya gede amat, 25 juta. Buset. Ini Pak, si Abang ini suruh ngikut ini. Gimana, Kak? Abang suruh ngikut ini, Mas. Bang! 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 Tukang mancing apa nih, Bang? Ada apa sih, Cum, lu? Ini dapatnya 25 juta. Hadiah apa? Mau mancing. Boleh juga nih, Cum, 25 juta. Iya tuh lumayan tuh, Bang. Hadiah pertama 25 juta, hadiah kedua 15 juta, hadiah ketiga dapat apartemen, Bang. Wah, hadiahnya gede banget tuh, Cum. Tapi sayang, Cum, gua nggak bisa mancing. Gua bisa cuma neger. Ah, Abang, lo kan bisanya neger doang. Ikutin apa, Bang? Ah iya, Bang. Encum punya kenalan orang pinter. Temen Encum aja nih ya. Dia pengen lomba mancing, dia ke orang pinter, Bang. Menang, Bang. Orang pinter. Ah, yang enggak-enggak aja lu. Emang lu tahu tempatnya? Bang, udah gampang. Ntar minta di Sherlock aja. Bang, kan lumayan, Bang, kalau misalnya dapet 25 juta. Ntar nanti pengen beli kalung, pengen beli giwang, pengen beli gelang, segala macem dah tuh. Kalung dari si Koko lu masih simpen aja tuh. Lah, kalung balen, budak amat simpen, dijual gor laku. Lu bener, Cum. Mau ngajak gua ke orang pinter. Iya, Bang, yang penting mah ya kita menang nih 25 juta. Ya ayo kalau gitu kita pergi ke sana. Ayo, yaudah yuk. Yuk. Ayo dah kita berangkat ah. Nah, kita jalan dah tuh mendingan, orang pinter. Ayo dah kita bawa motor lu, Cum. Ayo, kita nyalain, Ntar ke Bang. siang kesorean. Keburu tutup danau Diana ya. Ya, motornya mogok lagi, Cum. Udah, aja, Bang. Ah, elah emang laki ngedoja-doja. Bener, Bensinnya bener, kali, ah. Cum, nih, habis. Ya, bener. Kita suruh nolong. Wan, masih jauh, Wan, rumah dukun itu, Wan. Tenang aja, Mat, dikit lagi sampai. Itu benar-benar sakti nggak tuh dukun, Wan? Udah, Mat, lo nggak usah banyak tanya. Ini dukun banyak pasiennya. Wah, berarti dukun hebat dong, Wan. Udah tenang aja, Mat. Kita bahan menang nih, mancing. 25 juta, War. Hadiahnya, War. Kita bagi tiga deh, War, sama si Edi, War. Akur kalau gitu mah. Ayo, udah yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Ngomong-ngomong pada mau kemana nih? Kayaknya buru-buru amat ini. Biasa, Pak Ustadz, cari keberuntungan. Keberuntungan. Maksudnya apa, Bang Mamat? Kan mau lomba mancing, Pak Ustadz. Kita mau ikut nih. Terus maksudnya Bang Mamat, keberuntungan itu apa ya? Kita mau ke dukun, biar menang mancing. Astagfirullahaladzim. Bang Mamat masih percaya sama dukun? Ah, kalau nggak begitu kita nggak menang, Ustadz. Orang juga pada make, Pak Ustadz. Masa kita nggak boleh, Pak Ustadz? Bukan masalah nggak boleh, Bang Mamat. Tapi itu dilarang oleh agama, Bang Mamat. Orang-orang juga pada ngerjain, Pak Ustadz. Pejabat juga banyak pada ke dukun, Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Bang Anwar, Bang Mamat, istighfar, istighfar. Mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang itu mah belakangan aja, Pak Ustadz. Yang penting menang mancing dulu, Pak Ustadz. 25 juta, siapa yang nggak mau, Ustadz? Iya, siapa yang nggak mau 25 juta? Tapi ingat bahwa pergi ke dukun itu adalah perbuatan yang musyrik, kufur. Ya, jadi jangan lagi-lagi pergi ke dukun. Pergi ke dukun itu sama halnya menduakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, orang yang pergi ke dukun itu sholatnya tidak akan diterima selama 40 hari 40 malam. Ustadz, sholatnya nggak diterima 40 hari 40 malam. Iya, betul Pak Anwar. War, lu kan emang nggak pernah sholat, War. Sudah, sudah. Jangan pada berantem. Gimana Pak Ustadz nih? Udah nanggung nih. Saya udah mau ke dukun. Udah, Mat, untuk barang tanggung. Sekarang pergi ke dukun. Astagfirullahaladzim. Istighfar Pak Anwar, Bang Mamat. Minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, Pak Ustadz, gua udah minta dalam hati gua. Mat, ayo dah kita jalan aja. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Kapan berubahnya nih Bang Muhammad sama Pak Anwar ini? Mbah, Siapa itu? Saya, Mbah. Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Mat, ini dukun yang paling hebat. Oh iya, War, mantap dong. Wah, gitu, War. Ada perlu apa lo pada datang ke sini? Ini, Mbah, teman meminta syariat. Iya, Mbah. Saya mau ikut lomba mancing biar menang. Gue ahlinya. Lu, no. War, benar-benar nggak salah luar bawa gua kemari, War. Mat, pokoknya lu puas dah. Ini dukun sakti banget. Lu pada udah bawa syaratnya? War, syaratnya apa? Duitnya dikeluarin. Piti, piti. Tuh apa juga kata Mat, dukun ini paling kenal duit. Wah, saya gaul juga, War. Piti lagi dibilangnya. Bah, berapa ya, Bah? 500. Wah, nggak dapet 300, Bah. Ya udah deh, mumpung gigi lu sama sama gua. Oke lah. War, oh, War, 300 sih, War. Ini, Mbah, dari saya. Semoga teman saya bisa mancing dapat hadiah. War, emang nih Mbak Dukun ketawa mulu, War. Itu emang syaratnya dia, memanggil luhurnya. Lu pada diam, gue mau baca mantra. Cung cung menghitung, hidung pesek nggak bisa mancung. Nih syaratnya, sebelum memancing, ceburin ke empang. Hebat, Mat, dukun ini. Siapa yang nggak kenal? Bisa aja lu. Iya udah, Bah. Saya pamit dulu aja, Bah. Semoga lu menang ya. Iya, Bah. Masih jauh ini, Bah. Ntar lagi sampai. Bah, Abah yakin mau ikut mancing? Yakin, kan hadiahnya 25 juta. Abah yakin menang gitu, Bah? Ya mudah-mudahan, kan sering mancing dulunya, dulu. Cup, sayang ya kita nggak diizinin mancing sama PRW. Iya, Pak. Kalau kata diizinin, Sup, sama PRW, hadiahnya kan 25 juta. Lu gua bagi, Sup, 5 juta, Sup. Ah, itu mah bahasa lu belum dapet juara. Lu nggak percaya banget sama gua, Sup. Lu kan sahabat gua. Masa gua dapet duit lu gua agak bagi? Pasti gua bagi, Sup, lu. Cuman sayang ya, Tak, ya. Kita nggak dapat izin dari RW. Sup, Sup, lihat, Sup, PRW, Sup, tuh. Lagi bocoran tuh sama Bu RW, Sup, tuh. Iya, Tak. Lah, iya itu, Tak. Jangan-jangan dia mau ke pemancingan, Tak. Ayo kita ikutin, Sup. Pak RW. Yang ngekos di Pak RT ya? Iya, Pak RW. Lampa-lampa tekampo latition au-au bara gede ge. Abah ngerti sih, Kak? Ngerti, kan udah ada artinya. Pak RW, telah tebe wa hawirawe eta gede. Mau mancing, Lam. Kan hadiahnya gede, 25 juta. Ntar kalau menang gue bagi loh. Itu benar, Abah, jawabannya kayak gitu. Udah, Mi, tenang aja. Kan Salam juga nggak protes. Pak RW, tak beta lomba gitu. Mantap. Hadiah 25 juta kira deh, mantap poda deh sih. Makanya lu ikut, Lam. Hadiahnya gede tuh 25 juta. Alay. Madaw tiwara hawi Pak RW. Buner laon ge. Madam doaru ita aja. Kombi lu arab pitir de ita pedere. Tenang aja lo, Lam. Ntar kalau menang gua bagi. Bah, emang bener apa itu artinya? Yang ngerti, cuma Abah nggak bisa ngucapinnya aja pakai bahasa Bima. Oh gitu ya, Bah. Ya udah Pak RW, saya pamit dulu. Mau beli makan siang dulu. Permisi Pak RW. Mari Bu. Ah, Lam, dari tadi aja ngomongnya begitu. Gua nggak puyeng. Ayo Bah, kita mau nyampe-nyampe ke pemancing. Ayo dah. Sup, RW kemana Sup? Cepet amat jalannya Sup. Iya tak, kemana kita ya? Mana Sup no? Nah, Pak RW ketahuan kan sama kita kan? Mau kemana Pak RW? Oh, anu, Sup. Mau kemana kita, Mi? Ih, Ari Abah nanya Umi, pan rek mancing. Wah, udah Pak RW, nggak usah bohong. Bu RW bilangnya mau mancing kan? Bukan. Sata, Usup. Gua mau nyari encu di selokan. Encu, mancing Abah? Iya, encu. Sup, sejak kapan mancing cu pakai joran? Sejak ketemu Pak RW. Ah, lu curiga aja sama gue. Gue bener mau cari encu di selokan. Ih, si Abah Umi jadi bingung, ya terek mancing atau rek naon ya? Udah, Umi ikut Abah aja. Ntar habis mancing kita nyerok encu. Pak RW, jadi kita boleh nggak nih ikut lomba mancing sama Usup? Keputusan Pak RW sudah bulat, Sup. Nggak boleh ikut lomba-lomba. Ya udah, lu jaga pos aja dulu ya. Gue mau cari encu. Jangan-jangan encu udah pada bubar. Duh, sama amat, Mamat. Ke rumah orang pinter. Nih, gua baru dapet di jimat ini di. Itu gara-gara gua, kalau bukannya gua nggak ada yang bisa tuh. Ini, gua udah dapet jimat ini di nih. Tapi bener nggak tuh Bang? Jimatnya bikin menang kita mancing. Udah jadi diragukan lagi, orang itu pinternya bukan main. Udah deh, tugas kita kan cuma mancing doang. Dapat juara kita bagi tiga nih. Ya nggak bisa dong Mat. Kan gue yang modalin Mat. Lo berdua gue yang bagi nanti. Nggak bisa begitu Edi, empat antara gua menang. Aku luar, yang penting 25 bagi 3. Bah, maksud kedatangan saya ke sini, saya mau bawa laki saya nih. Dia katanya mau menang mancing, hadiahnya 25 juta. Aduh, saya jadi bebek. Woi, ngapa jadi bebek bae? Lah tahu itu dia mau ngapa? Woi, denger apa sih? Buset. Bang, ini dukun apa Lisa Blackpink sih? Masa ketawa doang dia? Memang ilmunya dia gitu ketawa. Nengkong, lu datang kemari perlu apa? Cum, kayaknya dia lagi ngundang kodamnya, Cum. Lah tahu Bang, dia bebenger doang itu. Gue jadi ngeri, Cum, lama-lama di sini. Udah Bang, tahan aja Bang. Yang penting kita menang mancing. Hadiahnya kan 25 juta. Dia paling cuma jampe doang. Kita butuh itu hanya kan jampe-jampenya. Gue tahu lu kemari minta jampe-jampe buat mancing kan? Bang, jampe-jampe apa empe-empe nih? Dia ngomong apaan sih? Kagak ngerti sih mah. Lo lihat tuh, Cum, giginya aja udah ada bercerai. Lo udah pada bawa syarat-syaratnya? Hah? Syaratnya apa, Mbak? Kasih tahu kita apa? Iya, Mbak. Biar kita nggak kesalahan mau ngasihnya. Apa lu mau pakai ekspres apa reguler? Bang, maksudnya paket ekspres atau reguler kali ya? Lah udah kayak ekspedisi itu mah. Kita ambil yang ekspres aja, Cum, biar cepet. Lu mau ngambil ekspres kan? Kok Mbak tahu? Tadi gua denger kan lu ngomong. Tunggu sebentar, gua mau baca mantra. Beta laipit kuda lari kejepit sakit. Cum, muka gua disebor kembang nih. Tahan aja, Bang. Yang penting kita menang. Ah, abang juga biasanya nyuci muka pakai air comberan. Tiga laipit kuda kawin bunting. Wah, dua kali disiram Cum muka gue. Sabar aja, Bang. Yang penting dapat 25 juta. Nih, jimatnya nongol nih. Palsu lu menang, lu pegang. Sebelum mancing. Bener nih, Mbak. Pasti dong. Udah, Bang, kita pulang yuk. Udah dapet jimat kita. Pasti menang dah besok mah. Jangan pulang dulu. Ininya belum. Nah, Bang, giliran duit mah jadi lancar. Pasti itu mah Cum, namanya duit. Merem aja dia bisa lihat. Nih, Mbak, duitnya. Bukan 2.000, 500.000. Lah, dia kagak mau. Penting makan duit ya. Mahal banget, Cum. Tahu, dukun begini doang mahal bener. Nih, dah. Nih, tuh, 2, 3, 4, 5. Tuh. Nah, ini baru cocok. Deh, katanya ada lomba mancing ya? Iya, Jam. Babe ikut. Kalau Hadiahnya berapa? Hadiahnya 25 juta kalau Babe jadi juara. Lumayan, Jam, hadiahnya. Oh, Ajun bisa beli sepeda baru dong. Bisa, nyak lu juga gue beliin gelang bisa, Jam. Yaudah, Be. Yang penting Babe menangnya jujur. Oh. Selamat sore, Pak RT. Wah, tumben, Mas. Pak RT, saya baca poster di tiang listrik ada lomba mancing hadiah 20 juta, iya ora? Iya, Mas. Di tempat pemancingan Pak Mandor. Wah, aku dicariin joran second, aku tak melu. Wah, kebetulan saya juga masih ada kayaknya itu peninggalan warisan dari orang tua saya. Maksudnya Pak RT peninggalan orang tua kui? Iya, Mas. Be, joran yang mana, Be? Perasaan nggak pernah ada. Wah, lu mah nggak perlu tahu, Jam. Tempatnya tersembunyi. Gua taruh di pendaringan. Boleh deh Pak RT. Itu berapa harganya? Ya udah, gua jual aja deh sama lu 500.000. Kan hadiahnya 25 juta. Lu bisa balik modal, Mas. Be, yang mana, Be? Aja penasaran. Udah, lu diem aja. Ya wis, Pak RT. Tak tuku iki ya, 500.000 duite ya. Iya. Tuh, duite cetak gebek. Sama lu aja nih gua jual warisan gua. 2, 3, 4, 500.000. Ya udah, gua ambil nih ya. Ntar barangnya gua ambil dulu. Lu tunggu sini aja. Aja suwe-suwe ya. Iya. Ya, babemu lama banget ngambil jorannya. Tuh, Babe. Oh iya. Nah, ini Mas barangnya. Ini peninggalan dari warisan orang tua gua. Ini bener iki Pak RT, joran. Ya bener Mas, masa gua bohong. Tapi syaratnya lu harus kasih minyak wangi dulu. Kasih pemuangian deh. Pokoknya caranya terus baca-baca doa dulu kalau mau mancing. Iya. Nah, ini pancingannya. Iki tak buka sih ya Pak RT ya. Kalau udah di rumah baru lu buka barangnya. Keramat men si Pak RT jorane iki pirang tahun arep bungkus. Ya udah Mas, siapa tahu Mas juara. Ya Jam, matur nuwun dongake juara ya aku yo. Ya udah Pak RT, saya pamit. Assalamualaikum. Salam. Jangan lupa tuh minyak wangi sama lu keramasin juga itu. Ya. Aduh, Pak RT mana lagi ya? Aduh, aku dikibulin lagi. Kaki piring dikasih saya. Aduh, 500.000 ku hilang lagi Pak RT. Ngibul lagi. Aduh, aku. Bu, yakin tuh Pak RW bakalan menang mancing? Nggak tahu tuh si Abang memaksa. Tahu ini udah latihan Pak RW sebelumnya? Iya, ini mah karena ada hadiahnya aja, jadi pengennya ikut. Oh, jadi pada ragu nih sama Abah. Nanti kalau Abah menang 25 juta, Mumun dibeliin sepeda baru. Hah? Beneran Pak RW? Nggak salah tuh. Umi mah ngeraguin Abah, kemarin aja mancing nggak dapet. Kemarin kan baru latihan Umi, sekarang nih giliran lomba pasti menang. Lihat aja Bu nanti, kalau menang ya kita tepuk tangan, kalau kalah kita sorakin. Bisa aja sih Mumun mah. Udah yuk, Kak, jangan lama-lama, berangkat ke pemancingan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Masya Allah. Pak ini ikut maju juga? Ikut dong Pak Ustadz. Dan saya yakin saya akan menang 25 juta Pak Ustadz. Bagus sih kalau punya keyakinan seperti itu. Tapi yang namanya lomba, ikhtiar saja dulu lah Pak Edi. Ya sudah kalau gitu, kita mulai saja Ayo, kalau kasih ya. berangkat. Del, lu mau ngajak gua kemana sih? Pokoknya lu ikut aja dah, seneng dah pokoknya ntar lu di sono. Kemana? Mancing, mancing. Emang siapa yang mancing? Udah pokoknya lu ikut baik, ntar pokoknya pasti lu seneng. Seneng. Maksudnya Bang Sarmili ikut mancing? Lah iya Rida, ayo deh pokoknya ikut baik lu. Tapi ada Bu RW enggak? Kalau ada Bu RW gua enggak ah. Lah mana gua tahu, gua kan belum ke sono. Udah ikut aja, biarin aja Ya kalau ada udah, Bu RW mah. Kita lihat aja yuk. Lah ayo. Sup, kira-kira kondisi aman kan nih Sup ya? Nggak tahu deh tak. Gimana aman nggak nih? Kira-kira PRW ada nggak Sup ya? Kita kan nggak diizinin mancing nih Sup. Iya. Sup, kayaknya aman nih, Sup. Ayo kita jalan, Sup. Dah lama bener, ayo apa? Buru-buru amat sih lu. Lama bener lagi kamu ah. Ayo buruan. Tempatnya kok masih jauh, Sup. Udah lama banget lagi dah. Tuh, apa sih? Bang, bang, kalau kita lama mah ya, kita udah bakalan menang mana? Orang kita grup pisan sih lagian. Ya, kita kan udah ke dukun, Sup. Udah. Abah yakin menang. Pesertanya banyak banget loh, Bah. Yakin, Mi. Jangan lupa Pak RW berdoa biar Pasti. Mumun dapat sepeda baru. Pasti, Mon, berdoa. Ferry, kok sendiri? Rombongannya kemana? Iya nih, Bang Mamat padahal kepingin banget ikut lomba. Lagi meriangin dia. Bang, bang, udah sepi nih, Bang. Udah, lemparin aja udah ajiannya. Bukan orang menang apa? Lemparin ya. Cum, yakin nih gua menang untuk dapat hadiah 25 juta. Menang, Bang, tenang bae napa? Lepen udah ada gituannya tuh, ajiannya. Tuh kan, tidak, tuh udah penuh, udah banyak yang nonton tuh. Udah banyak yang mancing. 25 juta hadiahnya, gila kan? Hah? Ada Bu Amari. Mana juga apa? Ya elah, biarin aja, kita nonton baik. Ayo, gua mau Udah lu, ayo aja Bang. Nonton baik. Nggak usah pakai, ayo cepetan. Tapi Pak, Ah, enggak. Cuma sesuatu aja. Sup, anu kayak PRW deh, Sup. Mana tak? Itu mau PRW. Sup, biar PRW nggak tahu, tutupin muka lu, Sup. Bentar dah. Ini bebengerannya gue denger nih. Iya, gue gua kenal ini, gue kenal nih siapa nih. Gua bakal dapat 25 juta nih. Gue dapat ikan banyak deh. Wah, bang, no dia no bang, jogrok-nya bang. Oh no no, gede bener. Pasti dia nih Wah, mancing emang juga. dia no, bener-bener no. Yuk, kita samperin beda. Ayo kita jeburin aja dia tuh. Orang terima nih no kita. Umi, itu Bu RT sama Pak RT nyamperin orang itu ada apa ya? Iya, kayaknya Bu RT nyamperin orang pinter itu, Bah. Wah, kudu dipisahin tuh Pak RW. Ya anda itu mau urusan dia dah. Ada apa tuh rame-rame loh? Iya tuh. Loh, kayaknya Bu RT malah lagi marah-marah loh. Tidak. Iya tuh. Ada apa ya? Apa ya? Kita nonton yuk. Coba kita kesana yuk. Samperin, samperin. Bu RW. Udah nggak apa-apa, biarin aja. Bu RW nggak ngeliat ini, nggak tahu ini. Kalau ada lu, yuk ayo cepetan, samperin. Wah iya. Kenapa lo? Pinter lo ya. Gue udah kasih duit gope lo ikutan mancing lo. Wah dia bohongin kita cum. Iya nih, emang bohongin kita nih, emang dasar nih, yang kaki PA nih. Kan gue mau dapat 25 juta. Tapi jangan gitu caranya dong, lo nipu kita itu mah namanya. Emang dasar lo orang punya beduk. Wah, yang pada mancing, kumpul sini, kumpul nih, gue mau jeburin dukun. Wah, peserta mancing, ayo dong pada kumpul. Gue harus sabar nih, pengen jeburin dia nih. Ayo. Nah, sekarang lo harus kemana-mana lo. Udah pada kumpul ini, ha? Emang kenapa Bu RT bisa mau diceburin begitu? Saya kesel banget sama RW emang didukun. Udah dikasih duit gope malah di ngikut mancing. Wah, kita ceburin beda. Ah, kita ceburin, ceburin, ceburin. Ceburin. Tega lah sama gua. Wah, Bang, kupingnya copot. Wah, dukun gadungan itu berarti dia tuh. Emang tuh, biarin dia kena akibatnya. Rasain lu.